bo ekka utte jai, ekkana iye. Sibe no lage. Sibe no lage. Te mui nuo bobo ebong nuo jameibore ei hodani hitte hongor. Poribar gotto jene se jinissani rokka rokka. Sogan jinis hamakkai ijeb gurinei guri suk santi lab oi. Sogan jinis olode ekkan olode mui boi ecchong, mor babar somporko raga puribo, mamar somporko raga puribo. Soror somporkogano raga puribo, suri somporkogano raga puribo. Seran gelo, se loge aro diyen jon loyedi mo adamme paraillegundoyo mottun somporko bojai raga puribo, ebong mo sor suri adamme parailleyo somporko bojai raga puribo. Sogan jinis. Milebor jedokke sogan jinis ijeb guri sola pore, morottoro se sogan jinis ijeb gora guri pore. Sole. Hade, dade, sole. E sogan jinis ijeb guri honna lara mon nadin obo ebong nadin. Dojana sidu mui hojoli ragem, e sogan jinis ijeb guri denei guri hoda batta hode, asar asoron gotte yo tara suli peba. Jemon ami gabur thakke je jindi pai jei. Je jinguri pai soli. Hintu okko prokrito bo odo jene je, prokrito jamei odo jene je. Mottun hoda hode, gum jade, solle, hade yo ijeb guri sola pore. Te se goror sringkhola rokka oi. Te mui se sringkhola rokka obatte ei sogan hudum tumi ijeb guri suliba. Ek nombor mor toma sidu hojoli tebo siyen. Di nombor olode ami Buddhist ijebe giritti suge hede gele paccho hana nada pore. Bhogoban Buddho paccho hana hoda hoye.